Kanchanpur amchayok khobjak sikla soktutui tiprasa khoroksa current nangmabai belai kheno kotor patimung ungui thangka bini yak chowui thangka tei mwkhang bwkhnai bebangno khangpurui thangka obahaino tongkhalok sitra ungui tongkha bini sak chaya tabuk sakham nogo klaijak jibio nukhungni ungui kuno ajimung kwrui salsa samung tangya khe bohogo mai kwrui obahaino borok lukurokno subasu sanka khakwar khlaiui maya gwnang khlaiui norok chwng subakha hingkhe ani chiraino thangui manai sakham nokni obahaino borok khakwar khlaiui borok nukhungni ungui lukurokno kisa suba baidi norokni subamung baino ani bwsa hamnai hini kok saka. Ang sana ani para ke bu Kanthol para area ke bu Kanchanpur area blok ke bu Bonmun ani ake ani besala current shot ani boyos ke bu nei bosor ani mobong ke bu rifle area de doctor rao niti pai dunia rimagi pai mai ya puja bukuro ayusna card bukuro ni ani ang arti ang tuni je doctor rao bai rimo pai mai ya lugon kaisa ro ang no je chuba chubi kisa khaiye ri jadi ang je bab jibi ni tinang mai jora ko ang jibi ni hamri tinang mai ani karai no terus imbag ye ang tinang mai ang ni Tripura sarao ang no kisarang tu khaiye ri jadi